Awel hopi di e kursistanan nan nan ta nan mes tin un un anhelo òf un gana di konta nan storianan. Pero por ta nan no a yega na e punto ainda pa sa kon eksaktamente pa hasi esei. I awo mi ke mi ta kinan pa duna nan e oportunidat pa pa figure that out, pa figure out kon pa konta nan storianan den un manera interesante ku otro hende por lesa nan storianan i saka algu afó di esei. E ta e ta algu asina speshal pa discover bo mesun creativity, mi ta kere Aruba e hendenan di Aruba tin asina hopi storia pa konta i i kinan sa ki ta un chance pa nan discover esei, pa nan experiment, pa nan try something new i pa nan pa nan bo sa take un un step den nan den nan creativity, den nan inspiration ku tur eseinan. Kurso aki tambe mi a hasi mi ta hasiendo e hunto ku Bliboteek. Bliboteek ta esun ku ta ku ta promove esaki, ku ta promove learning antobra reading i writing i tur esaki. E Bliboteek a yuda hopi a yuda mi hopi pa pa pone e kurso aki den otro antobra pa pa bring it into fruition manera e bisa, pa bring it to life. I mi ta asina grateful pa esei, pasobra e no ta e ta mi ta haya ta algu asina importante pa ful e komunidat. Antobra e e bibliotek ta ta promote esaki hopi, antobra ta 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 un un lugá ku hende por bin antobra discover their own voice, antobra learn, anto grow as people. Esaki ta E Arubiano, bo website.